Witam was serdecznie, moi drodzy. Ja się nazywam Niklas, a tutaj takiego mam niestety tutaj kukuryka, bo dopiero się obudziłem, bo miałem, tak zwaną drzemkę popołudniową. Słuchajcie, parę rzeczy na początek. Wreszcie udało się wbić 10 tysięcy na Facebooku polubień, także bardzo wam, moi drodzy, dziękuję z całego serca, bo 10 tysięcy na Facebooku to już jest coś, to już jest jakiś punkt zaczepienia do współpracy z wielkimi firmami growego świata, także bardzo wam dziękuję i oczywiście tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, zapraszam, żeby tam tego Facebooka lajknąć. Macie do tego link oczywiście w opisie pod filmem, jak do wszystkiego, do G2A, gdzie was serdecznie zapraszam, bo właśnie trwa weekly sale, jeszcze dzisiaj i jutro. Dobra, to mamy tak. Teraz co? Włączcie sobie muzykę jakąś, taką klimatyczną, może być z Matrixa. Ja tego nie mogę wam puścić oczywiście, bo YouTube się przywali do praw autorskich, ale wy to możecie jak najbardziej zrobić. Słuchajcie, bo o czym chcę powiedzieć? Oglądałem, to było bodaj wczoraj, nie wczoraj, 2 dni chyba, 2 albo 3 dni temu leciał Matrix i ja sobie go oglądałem właśnie, jeszcze do tego tam przy tym spożywałem tam sok jabłkowy i wtedy naszły mnie takie, wiecie, jak to przeważnie po soku jabłkowym, naszły mnie takie myśli i taką koncepcję zbudowałem i po prostu jestem ciekaw, co wy o tym myślicie. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że mamy na wyciągnięcie ręki coś takiego a la Matrix, ale działającego inaczej, mianowicie, że my się podpinamy, załóżmy, nie musi to być robione tak jak tam we filmie, koniecznie przez podpinanie tej igły tam do głowy, bo to wyglądało dość boleśnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale na przykład, że nie wiem, że poprzez jakąś elektrodę gdzieś do ucha, czy do nosa, coś takiego, nie wiem, oby nie do oka. I wchodzimy do Matrixa. I wszystko, co tam jest wirtualne, tak jakbyśmy grali w grę, rozumiecie? Czyli po prostu tak jakby ten nasz Matrix był takim niestandardowym kontrolerem do gry. Coś jak takie dużo lepsze gogle VR, czy no gogle, no w sensie te okulary, wiecie, rozszerzonej rzeczywistości. Że się podpinamy i jesteśmy w świecie, takim jak prawdziwy, w sensie wszystko jest odtworzone 1 do 1, cały świat, wszystkie miasta, wszystko całkowicie. Przez to, że na przykład mamy gdzieś do mózgu jakąś elektrodę podpiętą, czy na ciało jakieś tutaj na cyce, jakieś te takie, wiecie, te takie przyczepki, to odczuwamy wszystko normalnie, że odczuwamy ból, odczuwamy głód, odczuwamy uczucia, emocje, smutek, radość i tak dalej, ale wszystko jest wirtualne, czyli na przykład jeżeli tam zginiemy, to nie giniemy w rzeczywistości, tak jak w Matrixie, tylko funkcjonuje to na zasadzie takiej gry właśnie jakby komputerowej z super grafiką najlepszą na świecie, no bo tamto tak właśnie by wyglądało, że no wszystko wygląda tak jak w świecie, nie? Identycznie, tylko możemy robić co chcemy. Właśnie o to chodzi, możemy tam bez konsekwencji robić wszystko co chcemy. Na przykład jesteśmy źli, to się podpinamy i idziemy na przykład, mordujemy tych sąsiadów, co ich nie lubimy, urywamy im głowy, zakopujemy i tak dalej. Nie wiem, gwałcimy, palimy, rabujemy, wiecie, porywamy auta, robimy sobie takie GTA na żywo, tylko że to wszystko się dzieje po prostu w takiej oprawie graficznej, że nie rozróżniamy tego od rzeczywistości. No i co? Pozabijaliśmy tam, pogwałciliśmy, podupczyliśmy, popaliliśmy, no to co? Elektroda z ucha i wracamy do życia prawdziwego, nie? I teraz, jak zaczęto by patrzeć na tego typu rzeczy, na przykład, kurczę, mi tutaj jako przykład przychodzi do głowy na przykład, czy nie byłoby czegoś takiego, że ludzie w pewnym momencie zaczęliby tracić poczucie rzeczywistości, w sensie zaczęłyby im się mieszać światy. Świat ten cyfrowy z tym prawdziwym, do tego stopnia na przykład, że ludzie nie wiedzieliby czy kogoś zabili, czy nie. Po prostu mózg zacząłby fiksować, bo nie byłby w stanie odróżnić tego w tym Matrixie od tego, co jest poza tym Matrixem, bo to w tym Matrixie wyglądałoby inaczej, tylko to wszystko robilibyśmy tam bez konsekwencji i moglibyśmy tam robić to, czego w normalnym świecie, no nie robilibyśmy na przykład, nie?
Czy na przykład zostałyby wprowadzone jakieś regulacje, nie wiem, że no na przykład zabójstwo tam byłoby sądzone tak samo jak w rzeczywistości, ale to w takim razie czemu nie na przykład nie sądzić za zabijanie w grach, ale z drugiej strony w grze wiemy, że to jest w grze, bo ta technologia jest na tyle jeszcze niedoskonała, że odróżniamy postać fikcyjną od prawdziwej, a tam w tym, co ja tutaj wymyśliłem, wyglądałoby to identycznie jak świat. Czy na przykład doprowadziłoby to, jak myślicie, czy doprowadziłoby to do tego, że ludzie przestaliby w ogóle żyć tutaj, że tu by ograniczyli egzystencję do minimum tylko powiedzmy do jedzenia i potrzeb fizjologicznych i uciekaliby tam w ten drugi świat, ten cyfrowy, bo tam mieliby wszystko to, co tu, plus właśnie nie musieliby się niczym martwić tam, że zginą, że coś im się stanie, że nie wiem, no wiecie, nie musieliby się niczego obawiać po prostu. Także ludzie, którzy by tego używali, staliby się takimi no-life'ami, ale takimi 120%, wiecie, naprawdę, że już w końcu ich głównym celem byłoby uciekanie do tego świata fikcyjnego, bo tam nawet jak ktoś w życiu jest nieudacznikiem i go wszyscy denerwują i tak dalej, to tam by mógł mordować, palić, gwałcić, rabować i robić co chce, a potem po prostu wtyczkę, plaga sobie wyciągnąć i po wszystkiemu, nie? Także to jest ciekawe, moi drodzy. Jak myślicie w ogóle, czy coś takiego jest możliwe? Bo wiecie, rozwój teraz naprawdę napiera. Doczekaliśmy się tych gogli VR w końcu. Także wirtualna rzeczywistość, uwrót, jak to mówią, przyszłość jest dziś. I jestem ciekaw po prostu, co o tym myślicie? Czy taka koncepcja takiego à la Matrixa, w ogóle czy to jest możliwe do zrealizowania, jak to by wyglądało? Bo według mnie właśnie te dwie rzeczy, ludzie by się no-life'ili, bo ta cyfrowa rzeczywistość byłaby o wiele ciekawsza od tej prawdziwej, bo wyglądałaby i czułaby tak samo, a nie byłoby żadnych konsekwencji, żadnych hamulców. A z drugiej strony mózg ludzki by ogłupiał, bo przestałby odróżniać jedną od drugiej i zaczęlibyśmy myśleć właśnie, że zastanawiać się, czy mordujemy ludzi tam, czy mordujemy tu. Tak jak to już niektórzy, wiecie, są psychopaci, którzy już nie odróżniają gier od rzeczywistości, ale to jest oczywiście jakiś malutki promil, ale jednak to się dzieje. A w wypadku takim, że to w tym świecie wirtualnym wyglądałoby identycznie jak świat prawdziwy, to myślę po prostu, że mózg ludzki by mógł tego nie ogarnąć, nie? Ale jestem bardzo ciekaw, co wy o tym sądzicie. Jak będzie się to dalej rozwijało? Czy postęp technologiczny będzie tak napierał? Czy teraz po goglach VR czas na przykład na elektrody, które będziemy podpinać i jak nas będzie w grze, jak nas będą szczelać, to nas będzie kopał prąd? Czy coś takiego? Czy hełmy jakieś wirtualnej rzeczywistości, czy całe kabiny, bo już są takie, że mamy takie jakby bieżnie i już normalnie łazimy, nie? I nawet gdzieś BF-an testowali na takim sprzęcie. To jest mega ciekawe w jaką stronę to idzie i jaki to będzie miało wpływ na nasze życie. I z tą myślą was zostawiam i gorąco zachęcam do dyskusji, moi drodzy. I dziękuję pięknie za uwagę. Jeżeli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę pod nim, żeby mogło go jak najwięcej ludzi zobaczyć, bo to wiadomo, że zawsze o to mi chodzi, żeby te filmy jak najwięcej ludzi oglądało. Jeszcze raz dziękuję za 10K na Facebooku, no i ja się zmywam, a wy piszcie, co o tym myślicie. To byłem ja, Niklaus, pa pa. Miało mi się zatrzymać nagrywanie tutaj. Jeszcze raz, pa pa.